بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا وتمجيدا لمن قال في كتابه الكريم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الآية. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد إمام المتقين وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi, pangagungngaghi ajunan sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Ghafur Makbul, ajunan sè molja Al-Mukarram Kiai Abdul Khaliq Sahid, ajunan sè molja Al-Mukarram Lora Abdurrahman, ajunan sè molja Al-Mukarram Lora Afifuddin, ajunan sè molja Al-Mukarram Ustadz Mukhtar, tor sadhâjâna para kiai, para guru ngaji, ustadz dan ustadzah yang diundang pada malam hari ini, sè ta' bisa sebbhuttaghi asma'èpon sèttong per sèttongan. Semoga ta' ngarasa hormat tor ta'dhim abdhi dâ' ka ajunan sadhâjâ. Pejabat pemerintah, wabil khusus Kepala Desa Mumbaru beserta perangkat-perangkatèpon, Sohibul Hajah tuan rumah, Bapak Ustadz Zaini, sakeluarga sè abdhi jhughân amolja'aghi, ajunan sadhâjâ, para undangan, para tarètan, para tatangghâ, semma' otabâ sè jhâu sè abdhi jhughân amolja'aghi. Sèttong nè'mat sè sanget rajâ sè ètarèma bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è malem mangkèn, tadâ' laèn nè'mat sehat, nè'mat bârâs, sè èngghâna dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ hadir è tempat ka'dinto kalabân tojjhuwân sè sanget molja, èngghi ka'dinto untuk memberikan doa barokah dâ' ka bhâji' sè èjhennengngaghi kalabân asma'èpon Muhammad Kayis An-Nabil. Moghâ-moghâ Muhammad Kayis An-Nabil ka'dinto dhâddhi ana' sè molja mongghu Allah. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè salamet tor nyalamettaghi dâ' ka rèng seppona. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sekedar dhân kaulâ memberikan hikmah walimatul aqiqah. Bâdâ ca'-oca' ponapa, rabu? Orèng mon terro salameddhâ, kodhu ajhâlân neng jhâlân salamet. Lerres, ngghi? Orèng mon terro salameddhâ, odi'i, pasèra bisaos kodhu ajhâlân neng jhâlân salamet. Mon ta' ajhâlân neng jhâlân salamet, ta' kèra salamet. Sanajjhâna ta' salamet. Ngghi. ترجو النجاة لم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس. Èrèng sakaddu' bârâ', bâ'na terro salameddhâ, kèng ta' ajhâlân neng jhâlân salamet, kèra salamet napa bhunten? Ta' salamet. Abâ' terro salameddhâ, kèng ta' ajhâlân neng jhâlân salamet, ta' mungkin salamet, ca'èpon dhâbu ulama. Orèng mon terro salamet ana'na, kèng eppa' bân embu' bân ana' ta' ajhâlân neng jhâlân salamet, ca'èpon dhâbu ulama persis padâ bân parao, ra-kèra parao bâ' ajhâlânna mon èsabâ' è tanèyan. Masa ajhâlân, Pak? Oh, tadâ' aèng, bânnè jhâlân parao. Dimma jhâlân parao? Tasè' dâjâ bân tasè' otabâ mon bâdâ aèngnga. Mon tadâ' aèngnga, ta' ajhâlân. Mon bâdâ parao pas ajhâlân lagghu' dâ-malem è lorong è tèmoran, arowa bânnè parao, kèng dong-odong. Bhender? Nah. Mon abâ' terro salameddhâ, ana' terro salameddhâ, pertama, eppa' bân embu' kodhu lebbi bânnya' parnyo'onan dâ' ka ajunan Allah. Langkong-langkong rèng seppo binè' angka' marèna bhâjâng, duwâ' tanangnga, bânnya' parnyo'onan dâ' ka Allah, dâ' ka na' poto dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' sè ka'dinto, Kèyaè, sabâb du'ana rèng seppo binè' nèka pa' lebbi mandhi èkatèmbhâng du'ana ulama. Èngghi. Mangkana è kètab Hilyatul Auliya èdhâbuwâghi para rabu, jhâ' sakènga 70 orèng wali èpaghimpol nè' è compo' Ustaz Zaini, jhâu lebbi mandhi du'ana rèng seppona Kayyis, terutama rèng seppo binè', èngghi ka'dinto Ustazah Badri. Bhender? Aponapa ma' mandhi? Karna rèng seppo binè' jhâu lebbi malarat ètèmbhâng rèng seppo lakè' bân ulama. Karna sè ngandung, sè mangandung. Itu salah. Aku lo ibu pore. Bener ya? Sè ngandung, sè mangandung. Jadi, enggak lah. Mangka rèng lakè' kodhu palèsèr ka orèng binè', terutama bilâ ngandung 3, pas ngèdhâm sè binè', mènta pao, bhender? Mènta bakso, jhâ' ghighir sampèyan, Pak. Dhuli maka kajur mellè. Nih, Pak, wah, jhâ' dibudi apa, Lè'? Apa, Lè'? Bo, sè terro, Lè', Kak, bânnè ghulâ. Ya, sè 3 bulân. Bhender? Sabâb mon sè 3 bulân tidak dipenuhi nanti, Kak, bilâ lahir akan jahil-jahil, Pak. Bhender? Ajaib nih, kaum 2 tahun. Allahumma shalli ala Muhammad. Sokkor bâri' binè' ngandung. Sampèyan ghun mangandung. Padahal mon usul nyaman, ada nyaman, Kak. Ini kok pengalaman itu, tuh. Iyâ. Ngandung, bânnè ngandung, lahir. Sè sakè' bânnè sampèyan, Pak. Rèng marè lahir nyoso. Bârâmpa juta? Bârâmpa lakè' nyoso? Mon nyoso? Iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhi sè rèng seppo binè'. Mangka rèng binè' kan bân-sombân ka ana'. Kèngaè. Ella coma patè', macan, cèlèng, ella. Sanajjhân ana' peller, sènga' jhâ' sampè' ka'dinto para rabu. Apa dhâjâna, ya Rabb, ta' ana' peller. Moghâ-moghâ ana' berkat oleh hidayah dâri ajunan, ya Allah. Amin. Sanèka, Pak, kadhâng peller. Lèmon-lèmon, Cong. Nèka kadhâng, ya. Adhu. Ghulâ patè ongghu lakon. Mon orèng ghântheng, Pak. Empon nèka, la, nèka. Nèka du'ana rèng seppo binè' lebbi mandhi. Coma rèng seppo binè' nèka malarat sè adu'aaghi na' poto. Enten la, kan? Buktèna rèng binè' mangkèn lebbi bânnya' adu'aaghi bhender? Iyâ, iyâ. Ana' nèka loppaè. Pola ghu-lagghu mon matè bhâkon adu'aaghi. Dâmma bhâi ta' adu'aaghi bhâko. Sè partama, parnyo'onnaghi dâ' Allah, ana' sè bâri' pondhuk, ana' sè bâri' pendidikan, ènyo'onnaghi dâ' Allah. Moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè soleh bân solehah. Cokop pondhuk, sè nomer duwâ' bhâko, ya Allah, ngandhâr larangnga. Iyâ. Jhâ' loppaè bhâko, jhâ' rèng penting bhâko, ya. Wala mon bâri' salameddhân, ya ngarè ka pabesèn bhâko maca warta. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ. Nèka mangkana mon ana' nèka, Pak, mon peller pagghun èsalawat. Èngghi. Langkong-langkong, mangkana dhâri kaulâ senneng mon du'a èbungkus kalabân shalawat. Panèka ka'dinto, kan sèrènè, mon ana' teppa' olo jâ-dâjâ, olo bârâ', bâca shalawat. Asal jâ-dâjâ, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Serrop bun-embun ana'an. Meni keccot kan embun-embun ana'an. Nah, mau sampai mesti keccot meni embun-embun ana'an. Embun-embun ana'an. Merepot. Belum, oleh umur berapa, Can? Aku lari, Can. Belum, merambat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana mon bâdâ acara tèmangan, acara walimatul ursi, nangghâ' shalawatan, jhâ' nangghâ' dangdutan. Paham? serrèng bâdâ pa'mun rèng sè taddu', mon bâdâ acara walimah, acara tèmangan, nangghâ' orkes, nangghâ' buyana, acara Ayo Putra Buana, bân palappa. Dina ngonjhâng Ki Basit, tèngghâl kè malem pertama kanto orkes, lagghu' malem ajunan, ta' bisa. Sampè' jhâ' ta' hadir. Abâdâ kadâ' sè nèka. Arapa? Sampèyan tidak tahu diri. Jhâ' è seddi'na bâdâ lembaga, bâdâ Ki Holik, bâdâ Ki Abdul Ghafur, pas man-nyaman sampèyan. Iyâ. Mon ngonjhâng Buana, wah, sabâ, wah, è tengnga, usah, wah. Mekasan. Ngghi, sanèka. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Mangghâ' shalawat, ai, si Al-Banjari, nangghâ' shalawat. Lah, mon nangghâ' shalawat, para rabu, masyaallah. Barokah ta' barokah? Ma min baitin aw mahallin idza quri'a fihi maulidun nabi. Tidak ada satu tempat, satu rumah, satu kawasan, kalau dibaca sholawat Nabi, insya Allah, illa haffatil malaikatu ala dzalikal bait, malaikat malem mangkèn aghârimpo' è compo'na tazaini, parnyo'onan dâri ajunanna Allah, khusus dâ' rèng tuan rumah jhughân sè hadir ollè pangaporana Allah, ollè rahmat Allah. Bilâ rahmat ètotta' adhâb yang ka merrè ka ana', insya Allah ana' dhâddhi ana' sè moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè moljâ, dhâddhi ana' sè moljâ sesuai bân nyamana Muhammad Kayyis. Sapa ya? Nabi. Ya, Muhammad Kayyis. Muhammad rè artèna orèng sè èpojhi. Al-Kayyis, ca'èpon hadis, Al-Kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Nèka kitab Bukhari. Nèka kitab Bukhari, juz 2. Napa ca'èpon Al-Kayyis? Nèka tafsiran sareng ulama, Al-Kayyis al-mahir, orang yang cerdas, orang yang pintar, orang yang ahli di bidang suatu ilmu pengetahuan, itu namanya kayyis. Kayyis itu, kayyis artèna cerdas. Moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè cerdas. Cerdas atè, cerdas pèkkèran. Mon cerdas pèkkèran, pènter matematikana, pènter kè apa, rè cerdas pèkkèran. Cerdas atè, man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orèng sè bâca cerdas, mon orèng enga' abâ' jhâ' abâ' matèya. Nah, nèka sè bâca cerdas. Moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè cerdas. An-Nabi, Nabil, dari nabula yanbilu, nabilan, nabil, orang yang mulia. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ ana' sè moljâ kalabân barokahna shalawat. Mangkana sambut kalabân shalawat, shalawat. Rè shalawat. Shalatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Yuk, tabu Al-Banjarina. Tabu, yuk, tak salam, tabu, tak. Sampai di Banjar, tak larang, tak mau tabu, tak. Tepuk tangan, ayo bersama-sama. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Shalatullah, salamullah, ala Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr-mandhâr sadhâjâna èyakon ommat Nabi Muhammad. Na' potona dhân kaulâ na' poto ajunan sadhâjâna mandhâr ana' sè moljâ moghâ Allah. Langkong-langkong Muhammad Kayyis An-Nabi. Amin, Allahumma. Sè nomor dua, terros, ghi. Iyâ, èman dhâri èsson bâk ajâ sona. Atè apa cè' bângkang, bâgângkang. Oke. Ya, mungkin teng Lawolo, ta' pasti anu. Sè nomor dua, ma' jelas. Sè nomor dua, mon terro dhâddhi salamet, ana'na pabânnya' sadhâka. Èngghi? Pabânnya' sadhâka. Langkong-langkong jhâ' ka ulama, jhâ' ka kèyaè, terutama ka ghuru dhibi'. Karena bâdâ sèttong dhâbu, Imam Asy-Syairazi, Nèka dhâbu dhâri ghuruna, min masyayikhina, èdhâbuwâghi, "Man arada an yakuna ibnuhu aliman." Sapa-sapa orèng mon ana'na terro dhâddhi orèng molja, dhâddhi orèng sukses, pottrana pasar bisaos, pottrana ulama, pottrana kiyaè, pottrana ustad, pottrana pejabat, pottrana rèng tanè, bahkan pottrana bajingan sekalipun, kèng mon teppa' jhâlânna sèpa', insyaallah ana' bhâkal dhâddhi orèng, insyaallah, maka ana' bajingan bhâkal dhâddhi orèng sukses, dhâddhi ana' molja, ta' padâ bârpa'an, kèng mon teppa' carana. Napa? Iyâ. Fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'an. Dua lakona. Pertama, sampèyan papèla ka ghuruna. Dua, pata'dhim ka ghuruna. Ana' bhâkal dhâddhi orèng molja. Sanajjhân ana' ta' mennèng poladan, cè' molja ghuna Kè Abdul Ghafur ghi' bhuru. Dhâddhi, mon ana' terro dhâddhi ana' molja, sèttong, papèla ka ghuruna. Pabânnya' sadhâka kaangghuy ana' èsadhâkaaghi ka rèng alim. Sehingga barokana ghuru aghili dâ' ka ana' poto. Amin, Allahumma. Dhâddhi, tas sini, marèna bitong kiyaè sè bâdâ è attas. Mulai dâri tèmor, Tan Mukhtar, nah, Dul Basit, Yah Khalik, Ki Abdul Ghafur, Lora Hakimuddin, Lora Abdul Rahman, dâ' kèrèna rowa. Dâ' sètan, gitu. Iyâ, mon dumono kan sara gendut. Iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Niyataghi sadhâka, mon ajunan acabis ka kiyaè, maka jhâ' man-èman, Pak, sampèyan, Pak. Sampèyan jhâ' pèkkèr, "Ah, jhâ' engko' acabis bârâmpa marè ghi' bersih kana'." Loh, 50 atau 100? Mon 100 kapan bânnya' ghâllu? Jhâ' bânnya' ghâllu, niyataghi sadhâkana. Dimma mampuna, jhâ' kadhâng, Pak. Asadhâka ka ghuruna, cerrè' sampèyan, malarat. Ana' sè dhâddhi ngènè korang, saporana, tangan molja, Pak. Èpanggil dhâbuna Kè Abdul Ghafur, èpongghâ ka attas panggung. Wo, kabâ èsebbhut eppa'na bân embun. Siapakah dia? Dia adalah dia. Ta' marè. Dia di atas bintang, kan? Tang bintangan. Èpongghâ ka attas panggung, kèng eppa' cerrè'. Oh, belum tentu ana' kalowar dâri lembaga pas dhâddhi ana' sè soleh, molja. Bahkan bânnya' sè ngètoladan, bânnya' sè ngèrèngè. Jhâ' molaè dâri pondhuk, molaè dâri lembaga, ta' temmo orèng onjhârân. Bhender? Mara kadhâng sè budhu rowa, sè ta' ngennèng apa, ana' dhâddhi ana' sè soleh, molja, èangka' dârâjhât sareng Allah. Ngallè dâri pondhuk, èangka' dârâjhât sareng Allah. Arapa? Eppa' bân embu' salpa ka kiyaèna. Iyâ, Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ serrèng madhâ, Pak, ka santrè, "Cong, engko' ta' bhuto santrè sè pènter, Cong. Engko' bhuto santrè sè teppa', sè sèpa' ka kiyaèna, ka ghuru." Dâ' polè, iyâ. Iyâ, Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ pernah carèta lambâ' kaulâ. Terus terang, kaulâ apa ngonèng rè kadu bârâ'. Bu, di saporana, nèka bâdâ Al-Mukarram, nèka. Enten kaulâ ta' todus nèka. Napa? Kaulâ bânnè ana' kiyaè. Apa nè? Anu bânnè ana' kiyaè. Ten, mè' bâdâ motivasi. Mangka lambâ' rèng sè kadu bârâ' sè entar ka compo', ka Sambu. Bu, jhâ' engko' mè' pottrana kiyaè ghi' bersih. La ghândhun rowa. Ayo, kok ada ghulâ nèka. Kan perasaan ke ghulâ nèka. Apa itu nonton? Pas dua mau sini kan mau nèka. Enten ghulâ, bânnè pottrana kiyaè, bânnè pottrana Pak Saten, enten. Anapa? Ghulâ nèko pondhuk jhâ' ta' toman ranking, jhâ' lomba pidato ta' toman juara, ta' juara tong, juara tello' ta' toman, mon juara 43, iyâ. Tanya gini pondhuk lo, ghulâ, ya, Wata Jufri, ta' sapa di, ta' Zernoji, Ngèdhing, Abdul Basit, juara satu lomba pidato Abdul Basit dâri Prancis. Tadâ' ta' toman ghulâ. Ta' toman. Apa mangkung mèghun malem? Mbah, mau. Mulai tanggal 3 bulân Sabâ, tidak ambu, tidak tarik. Ambu sakalè. Bâ, itu nanti akan segini. Ma, ki manten barokah. Anapa ma' bisa? Ini kebarokahan guru, barokah seppo. Anapa? Abah ya beda, Pak, ke guru, Pak. Terutama Gusti Besetsin. Bela rèng towa. Mè' tao rè sè kadu bârâ'. Abah tè ghulâ nèka polè pon namen napa? Namen tomat bentuk lepat. Bilâ lèmor namen tomat bentuk lepat, istilah akhir ibu kona. Bilâ palèng dipondhuk kabbhi. Ya, bhidhâ dhibi', èparèngaghi ghuru. "Assalamualaikum." "Salam." "Loh, jiyâ Kè Mansur." Makanya bâdâ Abdul Basit Mansur. Kan sanèka. Bânnè Abdul Basit Kiai Haji Mansur, enten. Enten. "Loh, jiyâ Kè, èngghi. Bâdâ ponapa, Ji?" "Ka'dinto saudara Muhammad Basit." Dan gue sepuh Muhammad Basit. Bânnè Abdul Basit. Nèka. Nah, jujur-jujur nèka. Sebelum bânnè Abdul Basit, gue kira Abah. Abah tuh juga di kuburan, loh. Nah, kita kan, kan sanèka. Ngurus-ngurus nèka, nèka. "Pon, bâdâ ponapa, Ji?" "Ka'dinto tomat sakilo, ra." "Èngghi, nèka sataja, ra." "Napa?" "Kok lèbât?" "Allah, alhamdulillah, Ji. Ma' pojhur, Ji. Nyaè terro entar pasar Tèlèndiyan, Ji. Terro mellè tomat, ma' panjhennengngan sadhâjâ." "Èngghi, ka'dinto, ra. Du'ana, ra, moghâ na' poto dhâddhi Muhammad Basit, dhâddhi molja." "Èngghi, dhâddhi molja, èngghi, èngghi, alhamdulillah." Ya, Ustaz, dhâddhi bun-bunan. Sareng almarhum Saifuddin nèka. Oh, boleh, anu, èngghi, Ji, èngghi, Ji. Bhunten, ra, èkabhurâ'aghina. Ah, abah nèka. Sebab ghulâ sedekah tomat sakilo, Pak. Mon ambu teko nasè' bân kopi keluar, Pak. Kan rogi, iyâ, Pak. Jadi, mon sampèyan nèka sanèka, Pak. Jadi, berbeda nèka. Umpamana, siapa, Tad Mahfud, timun namen kok lèpat, pas bâdâ Kè Abdul Ghani anu mampang, bu mayi saè kok lèpat Tad Mahfud, èngghi ra, ya, no. Saponapa, Ki, sakalè, Bu? Ki, manabi ka pasar, ra, 10.000, ra, tiga mon ka ajunan, 5.000, jhâ' sanèka. Kan Tad Mahfud kurang ajar nyaman. Iyâ, kan ta' tao diri nyaman, ya. Bâdâ apa mesti tao? Terus, aku ta' bisa, iyâ. Apa, ya? Mesti ada guru nèka. Dâ'emma, ajunan ra, èngghi, tiga ra. Na' kodhu dhâddhi nulis anyama Abror, tiga maya terakhir ka Isa. Nah, sip, Pak, iyâ. Gratis, niat lagi sedekah, Abror. Taniya sanèka, sè nomer duwâ' cè' lopaè, patakdim, pasèpa', pasalpa' ka kiyaèna, pangormat ka guruna, tanpa ada perbedaan antara guru kanto bân guru pesantren. Terkadang orèng nèka lebbi sèpa' ka guru pesantren, saporana, saporana. Orèng mondhuk sabâta umpamana, mondhuk lu'-ghulu', Banyuanyar, bergajah sekalipun. Bah, mon bâdâ bergajah lu'-ghulu' sampèyan nunduk sampèyan. Wah, ngala' kuda-kuda. Oh, ngala' kuda-kuda. Bagus, bagus, Pak Mahfud. Asal 800, terus sèket ka guruna sampèyan. Arapa? Nyoprè borongan guru. Bagus. Kèng sè enga' bâdâ Ki Holik, bâdâ Ki Wopul, Pak. Ta' nunduk sampèyan, Pak. Tandhuk tangan, Ki. Kabbhiyâghi sampèyan nyongkem ka bergajah, sampèyan ta' nyongkem ka guru kanto. Wallah, ta' sampè' kiamat, ta' barokah mulan. Arapa? Pegghel kan, Pak, sengaja, Pak. Abârè kabel, kabel rèya. Rèya mon terro odi, kabel la sè enga'. Perang lon pegghel. Sè nèka mangka ta' lèding-lèdingngaghi, mangka. Dâ' nèka, pasèpa' ka guruna, pasalpa' ka guruna. Jhâ' guru sè pesantren padâ èhormat, guru sè dhisa, guru tolan padâ patakdim tanpa ada perbedaan. Oh, insyaallah anak bhâkal ulama lambâ' dhâddhi hebat, Pak. Bânnè hebat èlmona, Pak. Kèng hebat takdim ka guruna. Ulama lambâ' sukses, Pak. Bânnè sukses polana èlmona, tapè pangèstona ka guruna sabâ' è adâ', sèngghâna bhârâkana guru aghili ka na' poto. Izzuddin bin Abdissalam, ulama molja, èjuluki nè' kitab Sultanul Ulama. Kalau Syekh Abdul Qadir Jailani èjuluki Sultanul Auliya, pemimpin para wali, Sultanul Auliya ka'dinto Izzuddin bin Abdissalam. Apa lakon, Pak? Takdim ka guruna, Pak. Bânnè pottra kiyaè, Pak. Ana' rèng tanè, Pak. Kèng mon èangka', Pak, derajat, Pak, masya Allah. Lebbi bân ana' rèng ulama. Khalil Yasin. Ngan pendapatan dari Khalil Yasin. Adi', adi' madrasah. Ah, tadâ' kan? Adi' musholla. Tadâ'. Amun adi' toko. Bâdâ tokona. Iyâ. Arapa ma' dhâddhi molja, ma' dhâddhi ulama, èangka' derajatna. Ternyata para sèttong cè' polè tanya'aghi sareng dhân kaulâ, tapangghi sabbhân pangajiân wa-du'ân. Ajunan pottra kiyaè, ya. Enten. Kaulâ pottra rèng tanè, kaulâ padâ. Disèpa', Pak. Padâ rèng tanè kabbhi, nèka sèpa' apa napa nèka. Ètanya'aghi kaulâ. Ma' bisa sampèyan dhâddhi penceramah. Padâ sèttong, Pak. Napa? Ah, bos, rèng acabis ka ghuru, ya. Pèla' padâ iyâ, dhân kaulâ. Berarti kita padâ pèla' nèka. Pola sampèyan ngèrèng iyâ. Sanèka, Pak. Kaulâ carèta nèka, Pak. Kados binè' mandhâr-mandhâr barokah. Bhunten, bhunten, royal sampèyan. Pola ètoro' sampèyan. Insyaallah mon sèpa' barokah ana' potona. Amin, Allahumma amin. Pon sè ka'dinto pamator dhâri kaulâ. Nyo'on sapora manabi bâdâ oca' pamator sè korang parjhughâ dâ' ka ajunan sadhâjâ, terutama dâ' ka para masyayikh, para kèyaè. Abdhina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Moghâ-moghâ manfaat barokah. Moghâ-moghâ dhâddhi kateguhan khusus ka abdhina dhibi' bân jhughân ajunan sadhâjâ. Mandhâr-mandhâr manfaat barokah. Amin. Dhân du'a, du'aaghi, ya Rabb. Barokah Fatihah, ya Allah. Barokah shalawat, ya Allah. Barokah pangajiân, ya Allah. Barokah du'a bersama. Sedekah sè èsedekahaghi sareng Ustaz Zaini, ya Allah. Panyarepaghi dâ' ka pottrana sè asmaèpon Muhammad Kayis Nabil. Ij'al hadzal walad Muhammad Kayis Nabil waladan shalihan aqilan zakiyan aliman bi syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.